Lala 8. David kunimyeli lala. Ao Yehowa, miisumɔ bo, bo ji mihewalɛ. Yehowa ji mitɛsaa kɛ mimɔɔ ni wa kɛ mijielɔ. MiNyɔŋmɔ kɛ mitɛsaa, mɔ mli ni mibaa abo yɛ, bo ji mitsɛŋ kɛ miyiwalaheremɔ akloŋto, bo ji mimɔɔ ni wa. Mibo mitsɛ Yehowa, mɔ ni sa yijiemɔ lɛ, ni ehere miyiwala kɛjɛ mihenyɛlɔi lɛ adɛŋ. Gbele kpãi lalaa mi, ni ŋshɔkei wuji lota mi. Gbohiiaje kpãi lalaa mi kɛkpe. Migbee gbele tsɔnei amli. Mifimɔ mli lɛ, mitsɛ Yehowa. Mibo mitsɛ miNyɔŋmɔ lɛ, koni eye ebua mi. Ejɛ sɔlemɔwe lɛ tɔ̃ɔ ni enu migbii, ni mibolɔmɔ lɛ bote etoiŋ. Kɛkɛ ni shikpɔŋ lɛ kpokpo, ni gɔji lɛ afanesi lɛ hu hoso, ni amɛjo bliblibli. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ mli efu, lasu fã kɛjɛ egugɔ mli kɛtee ŋwɛi, ni la ni kpataa nii ahiɛ jɛ edaaŋ. Ŋai ni miitso yɛ edaaŋ. Nyɔŋmɔ ha ŋwɛi kpoo enaa shi. Kɛkɛ ni lɛ diɛŋtsɛ ebahi shi, ni duŋ kabitii yɛ enajiaŋ shi. Eta kerub nɔ ni efilike. Eta kɔɔyɔɔ fiji anɔ kɛkpeleke shi oya. Ekɛ duŋ ha ehe. Atatu kpii ni ewo lutulutu eshi yɛ eyiteŋ tamɔ akatamanso. Nyɔŋmɔ tɛi kɛ ŋai ni miitso kpele kɛtsɔ atatu kabitii lɛ mli kɛnyiɛ ehiɛ. Kɛkɛ ni Yehowa shi yɛ ŋwɛi tamɔ ŋwɛishimɔ, ni ŋwɛi flooflonyo lɛ wo egbee nɔ. Etsɛrɛ egãimlibii lɛ, ni ekɛgbɛ ehenyɛlɔi lɛ eshwã. Eha srawa gbalagbalai, ni ekɛgbɛ amɛ eshwã kɛfoi. Ao Yehowa, oyiŋ ŋaa naa, kɛ ogugɔŋ mumɔ gbɛɛmɔ naa ha ŋshɔ mli ŋkajai lɛ je kpo, ni je lɛ fanesi lɛ bakamɔ shi faŋŋ. Ekpã enine mli kɛjɛ ŋwɛi, ni ebawo mi, ni egbala mi kɛjɛ nui babaoo mli. Ejie mi kɛjɛ mihenyɛlɔi ni he wa lɛ kɛ mɛi hu ni he tsɔ̃ɔ mi lɛ adɛŋ. Ejaakɛ amɛhe wa fe mi kwraa. Amɛbatua mi yɛ mimanehulu gbi lɛ nɔ. Shi Yehowa ji mɔ ni fã mihe. Ejie mi kɛtee he ni lɛɛlɛŋ kɛtɛɛ. Ejie mi, ejaakɛ eyɛ mihe tsui. Yehowa to mi najiaŋ yɛ mijalɛ lɛ naa. Ejure mi, ejaakɛ muji ko bɛ mihe. Ejaakɛ miba mijeŋ yɛ Yehowa hiɛ, ni mijeko miNyɔŋmɔ lɛ sɛɛ yɛ gbɛ fɔŋ ko nɔ. Ejaakɛ miye emlai lɛ fɛɛ anɔ, ni mikuko ekpɔi lɛ eko eko mli. Shwamɔ ko bɛ mihe yɛ ehiɛ, ni miwieɔ mihe kɛjɛɔ nɔsha he. Yehowa to mi najiaŋ yɛ mijalɛ lɛ naa, ejaakɛ muji ko bɛ midɛŋ yɛ ehiɛ. Yehowa, mɛi ni yeɔ bo anɔkwa lɛ, bo diɛŋtsɛ oyeɔ amɛ anɔkwa. Ni mɛi ni shwamɔ ko bɛ amɛhe lɛ, ojieɔ ohe kpo otsɔɔ amɛ, akɛ bo diɛŋtsɛ lɛ shwamɔ bɛ ohe. Mɔ ni he tse lɛ, ojieɔ ohe kpo otsɔɔ lɛ, akɛ oyɛ krɔŋŋ, ni mɔ ni bɛ ŋlɛnɔ lɛ, okɛ lɛ yeee. Mɛi ni baa amɛhe shi lɛ, ohereɔ amɛ, ni mɛi ni woɔ amɛhe nɔ lɛ, obaa amɛ shi. Ao Yehowa, miNyɔŋmɔ, lɛɛlɛŋ bo ohaa mi kane, ni ohaa miduŋ mli kpɛɔ kɛ la. Lɛɛlɛŋ ohewalɛ naa lɛ, mabutu henyɛlɔ asafo. MiNyɔŋmɔ lɛ hewalɛ naa lɛ, mahuru gbogbo. Nyɔŋmɔ nɛɛ, enifeemɔ nii fɛɛ hi kɛwula shi. Yehowa yeɔ shiwoi anɔ. Eji tsɛŋ kɛha mɛi fɛɛ ni baa lɛ abo. Shinamɔ ji Nyɔŋmɔ kɛjɛ Yehowa sɛɛ. Ni namɔ ji wɔbobaahe yɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ? Lɛ ji Nyɔŋmɔ ni miaa mi kɛ hewalɛ, ni ehaa mifeɔ shweshweeshwe yɛ migbɛi fɛɛ mli. Ehaa minajiaŋ waa tamɔ ofrote, ni eŋɔ mi edamɔ gɔji anɔ shweshweeshwe. Etsɔɔ mi tawuu, koni manyɛ akɔɔble gãi kpo mli madɔ. Ao Yehowa, okɛ oyiwalaheremɔ tsɛŋ lɛ ehere miyiwala, ni ohewalɛ hiɛ mimli, ni oyibaamɔ lɛ eha mije agbo. Ohaa mifamɔɔ minaji zaŋzaa, ni mishanee. Mitsui mihenyɛlɔi lɛ, ni minina amɛ. Mikpaleee kɛjɛɛɛ amɛsɛɛ kɛyashi miplene amɛ. Otswia amɛnii bɔ ni amɛnyɛɛɛ shi amɛtee dɔŋŋ. Amɛnyɔnyɔi yɛ minajiaŋ naa. Ejaakɛ omia mi, ni mina hewalɛ kɛha tawuu. Ni oha mihenyɛlɔi lɛ nyɔnyɔi yɛ mihiɛ. Oha mihenyɛlɔi lɛ tsɔ amɛsɛɛ amɛha mi, ni mikpata mɛi ni nyɛɔ mi lɛ ahiɛ. Amɛbolɔ amɛtsɛ yelikɛbuamɔ, shi mɔ ko mɔ ko yeee ebuaaa. Amɛbolɔ amɛtsɛ Yehowa, shi efooo amɛ dã. Miwie amɛ mɔnyɔmɔnyɔ, ni amɛtsɔ tamɔ mlu ni kɔɔyɔɔ loɔ kɛyaa. Miloo amɛ mishwie tamɔ blohuŋ ŋɔtɔ. Ohaaa mansɔ aba mi kɛ mimaŋbii ateŋ. Ofee mi majimaji lɛ atsɛ. Mɛi ni mileee amɛ po basumɔ mi. Maŋsɛɛbii ba amɛhe shi amɛha mi. Amrɔ nɔŋŋ ni amɛyaanu mihe lɛ, amɛkotoɔ mi. Maŋsɛɛbii atsui fã, ni amɛkɛ hekpokpomɔ je kpo kɛjɛ amɛmɔji lɛ amli kɛba. Yehowa hiɛ kã, ajie mitɛsaa lɛ yi, ni awo miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam. Nyɔŋmɔ ni tɔɔ mihe owele, ni ebaa maji ashi ewoɔ mishishi lɛ. Lɛ mɔ ni ehereɔ mi kɛjɛɔ mihenyɛlɔi adɛŋ. Hɛɛ, bo owoɔ minɔ yɛ mihenyɛlɔi anɔ. Bo ojieɔ mi yɛ miyiwalɔi adɛŋ. Enɛ hewɔ lɛ, Yehowa, majie oyi yɛ majimaji lɛ ateŋ, ni mala majie ogbɛi lɛ yi. Yehowa haa emaŋtsɛ lɛ yeɔ kunim kpelekpele, ni ejieɔ esuɔmɔ ni tsakeee lɛ kpo etsɔɔ mɔ ni efɔ lɛ mu lɛ, ni ji David kɛ eshwiei lɛ kɛmiiya naanɔ. Haleluya. Lala 19. Nyɔŋmɔ anunyam ni yɔɔ adebɔɔ mli. Ŋwɛigbaa Nyɔŋmɔ anunyam lɛ etsɔɔ, ni atatu jieɔ eninenaa nitsumɔ lɛ kpo. Gbi fɛɛ gbi gbaa anunyam lɛ, ni nyɔɔŋ fɛɛ nyɔɔŋ shiɔ enilee lɛ. Anuuu gbee ko, anuuu wiemɔ ko, ni anuuu amɛgbee ko nɛ. Shi kɛlɛ, nɔ ni amɛwieɔ lɛ kpeleɔ jeŋ fɛɛ, ni anuɔ yɛ he fɛɛ he. Nyɔŋmɔ eshi buu yɛ ŋwɛi eha hulu, ni hulu faa kpo kɛjeɔ kpo, tamɔ ayɛŋfuro wu jeɔ kpo kɛjɛɔ epia mli. Ni emlifilimɔ lɛ, etamɔ foidalɔ mlifilimɔ ni ekɛdaa foi. Ejeɔ yɛ ŋwɛi naagbee he kome, ni ebɔleɔ shi kɛyaa naagbee he kroko, ni nɔ ko nɔ ko eteee ehe yɛ enaa la lɛ hiɛ. Yehowa mla lɛ. Yehowa mla lɛ hi kɛwula shi, ehaa gbɔmɔ susuma naa hewalɛ hee. Yehowa mla lɛ maa shi shiŋŋ, ehaa humii leɔ nii. Yehowa akpɔi lɛ ja pɛ, ehaa mɔ tsui nyaa. Yehowa kitai lɛ yɛ krɔŋŋ, ehaa mɔ hiŋmɛi gbeleɔ. Yehowa gbeyeishemɔ lɛ he tse, ehiɔ shi kɛyaa naanɔ. Yehowa kojomɔi lɛ anɔkwale ni, fɛɛ ja kɛmɔ shi. Amɛyɛ akɔnɔ fe shika, ni amɛfe shika krɔŋŋ tete. Amɛŋɔɔ fe woo, amɛŋɔɔ fe woo agbaku po. Asaŋ lumɛi bɔɔ otsulɔ kɔkɔ. Amɛnɔyeli lɛ sɛɛnamɔ kpele yɛ mli. Namɔ aaanyɛ lɛ diɛŋtsɛ etɔmɔi ena? Yehowa, jiemɔ mi kɛjɛ midujiaŋ tɔmɔi amli. Baamɔ mi otsulɔ miyi kɛjɛ eshai ni gbɔmɔ hiɛ kã he ni efeɔ lɛ mli. Kaaha eshai lɛ miiye minɔ, no dani mahi kɛwula shi, ni mihe aaaje tɔmɔ kpele amli. Yehowa, ha midaaŋ wiemɔ kɛ mitsui susumɔi asa ohiɛ, bo mitɛsaa kɛ mikpɔlɔ lɛ. Haleluya.